Bueno, pues a nivel eh, táctico y conocimiento de, del juego bastante bien, bastante bien la verdad que se ha incorporado muy rápido, el primer día que vino tuvo sesión de vídeo con con Víctor, después un trabajo de 5 contra 0 por la tarde y bueno, la verdad que enseguida se volvió a meter con los errores lógicos, no de eh 4 o 5 meses, ¿no?, sin estar con nosotros. y físicamente pues Evidentemente no está a su mejor eh, nivel porque lleva tiempo sin, sin trabajar, pero lo que no ha podido con el pulmón lo ha, lo ha arreglado con él o con los corazones. Sí, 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 para echar una mano si está o no, no va a estar en su mejor momento. Pero lo cierto es que ya lleva casi una semana participando, mucho más activo, con. Con, con el equipo, las situaciones de 5 contra 5. Ya te digo que no estará en su mejor momento, porque yo creo que el mejor momento de Ben llegará pues dentro de un mes o así, ¿no? pero, pero contentos con la evolución, muy contentos, sí, seguro que va a poder ayudarnos. A ah, Hop, a priori dos meses, sí, a duración do contrato la proposta filosófica no cambia, no, porque el entrenador del cuerpo técnico sigue, ¿no? Hay, hay cosas que son innegociables. Eh, vamos a intentar que, el, que desde el punto de vista ofensivo sigamos sendo un equipo solidario donde todos participemos, todos tengamos nuestras opciones. Desde el punto de vista defensivo, pues ahí nada cambia, ¿no? Tenemos que ser eso tiene que ser nuestra bandera, no lo, lo mejor posible. Pero Es pues como una obra de teatro, eh? es decir, cuando cambian los actores, pues la la obra varía, ¿no? Aunque sea la misma obra y evidentemente nosotros nos adaptamos técnica y tácticamente a las a las características de los de los jugadores y como tú has dicho, pues hay un grupo que permanece, un bloque que permanece, pero ha venido mucha gente nueva que poco a poco se va incorporando, a lo que nosotros queremos, pero veremos cómo es la también la evolución, ¿no? Porque yo creo que este es un equipo que tiene eh bastante capacidad de mejora. por un factor que tú has dicho, que es su juventud, pero también eh, por, por otro factor que con el que no contamos, pero que está ahí, que ha sido, bueno, que por problemas de, de lesiones y problemas de salud, pues ha habido gente que, que ha tardado o va a tardar en incorporarse, ¿no? Entonces eso también ha cambiado. No, pues yo creo que, que Manresa sigue siendo fiel a sus eh, señas de identidad, en la, la que nos hacen pensar en Manresa. Primero llevan siete años con el mismo entrenador. cada año consiguiendo objetivos en base a ser un equipo muy dinámico con las ideas muy claras en ataque, los las referencias muy marcadas y defensivamente un equipo muy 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 duro, muy trabajador, con un gran ritmo de juego. Eh, Manresa es Manresa, ¿no? aunque cambien los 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 actores. Está claro que no es lo mismo tener a Justin Doyleman que otros que otros jugadores han cambiado y y digamos que el protagonismo lo ganan los nuevos, ¿no? que han llegado pero hai cosas en Manresa que non no cambian, ¿no? parece que las llevan escritas como un decálogo en la, en la camiseta. Bueno, contra ataque yo creo que todos intentamos jugar, ¿no? pero para, para jugar al contraataque no non tienes que ser joven, lo que tienes que ser es un gran reboteador e un buen defensor, e ¿no? bueno, pues por aí vendrán eh, nuestras opciones de jugarlo, ¿no? cuanto más capacidad de recuperación tengamos. Ano año pasado fomos el equipo que recuperaba más balones de la Liga, ojalá seamos capaces este año de, de serlo otra vez, ¿no? pero realmente el contraataque va directamente relacionado con, con tu capacidad de, de rebote y con tu capacidad defensiva no a partir de ahí pues nuestra propuesta será por supuesto si podemos anotar en superioridad no esperaremos en la media pista pues me, de lo que más orgulloso estoy es que las <coughs> previsiones lo cierto es que con mucha investigación y trabajo previo eh, que hacíamos de, o que presuponíamos a, a los nuevos en, en aspectos como trabajo profesionalidad implicación todo esto se está cumpliendo pero muy por encima incluso de lo que pensábamos no creo que a nivel humano eh, sí somos un equipo ya ahora a ver si lo somos a nivel técnico y táctico no pero a nivel humano sin duda. sí sí quieren son ambiciosos son jugadores profesionales si no lo fueran eh, malo sería no pero eh, a la vez que, que son ambiciosos yo también creo que ellos tienen un discurso de bueno vamos a pensar en lo inmediato no y lo inmediato es jugar el domingo contra Manresa y luego como decía el otro, Dios dirá. Bueno, él es consciente desde el primer día que, que se le plantea la renovación del papel que va a tener, ¿no? Es muy consciente de, de su rol y, y su rol eh, dentro del equipo, en todos los aspectos, eh, es muy importante, muy importante. Y él es consciente de esto y lo, lo cierto es que, bueno, pues el Kendall de la segunda vuelta, como hemos hablado muchas veces, yo creo que lo estamos viendo incluso eh a un gran nivel, ¿no? Como él dice, pues voy a parafrasearlo a él mismo, ¿no? Me siento muy importante, siento que soy una eh un jugador eh importante en este club, eh, mis compañeros también son conscientes de esa importancia y yo creo que eh digamos esos nuevos galones que ha adquirido, pues lo está demostrando en la pista son moi importantes, claro, Javi, Javi, Asselin, no, ya no son, bueno, pues los capitanes, no, de, del equipo, no solo, no, eh, no solo representan el peligro dentro da de pista, sino sino fuera de él, no, pero me, no, me preocupa el colectivo de Manresa, lo cierto es que siempre son un equipo, eh, tú valoras las cifras individuales de cada uno y Y a lo mejor no te llaman muchísimo, muchísimo la atención, ¿no? Pero al final, como colectivo siempre cumplen, ¿no? Son un equipo que nunca, nunca, nunca se rinde, un equipo que siempre está hasta el final. Pueden ganar o perder, pero ellos eh son monocordes en ritmo, en lucha, en trabajo. Me preocupa Manresa, como Manresa es que es que siguen siendo Manresa y entonces ya sabes lo complicado que es enfrentarte a ellos. Podría utilizar alguna palabra no muy apropiada, ¿no? Pero son un equipo Muy difícil. Aparte del Madrid, Barça, Tau, eh, Valencia, eh, Bilbao, eh, podríamos eh, seguir con Unicaja, Sevilla. Es que yo creo que eh, al final las cosas, por mucho que se repitan, no se convierten en verdad. Es, yo no estoy de acuerdo con eso. Es que yo creo que hay ocho o nueve equipos de un nivel muy grande y luego hay otros ocho equipos que cada uno peleará por lo suyo, pero realmente eh, a veces dices, bueno, lo del playoff y el. que la permanencia es un título para nosotros. Pero un título como que de Palma de Barça ser campeones de liga. Es eh, cuando marcas un objetivo, siempre os digo lo mismo, lo marcas en base a dos parámetros. Historia, en nuestra historia dice que somos el equipo con menos historia de la liga andesa. Y presupuesto, y hemos tenido un recorte muy importante. Entonces, vamos a pelear por seguir en esta liga que para nosotros es, vamos, eh, motivo de celebración y y salir a la a la plaza roja a mojarnos yo no, no creo porque aunque sean jóvenes vienen de vienen de jugar en delante de mucha gente, ¿no? Eh los más jóvenes, el más joven es, es Jorge jugando con el Real Madrid en en pabellones repletos eh después Eh, si, si ves la cantidad de gente que va a ver los partidos que ha jugado William Buford, es que el último partido que juega como universitario William Buford lo han visto millones de personas. O sea, porque Es la final de la NCAA y estaba acostumbrado a jugar en pabellones de, de 10.000 y 15.000. Y me decía Robbie Hamel, por ejemplo, por hablar de todos los jóvenes, dice, en high school, en mi pueblo, que es Valparaíso, en Indiana, es eh, además sede de una gran universidad, 15.000 todos los días. viéndonos jugar cuando teníamos 16 años miedo escénico, únicamente que tenga hop no creo que los demás lo tengan Si sí, no más preguntas, gracias a todos.